Kiban ma payoh, kiban. Nyang desa nyang liek kiban payoh. Nyang neucerita bacut nyang desa nyang liek. Peugah di radio Migo nampak fakta tu. Lembut konyol tanyoe, konyol deh. Peugah 100 jih mantong. 100 jih mantong. Ji rah-rah piring na. Rah-rah piring. Pak rah piring? Kerja Mustafa na. Mustafa di Singapura. Dos Kuru. Nan droe pun na Rea si, Rea Fadilah. Ayo. Pak rah piring. Elinga ikut rap polisi. Payoh ni cerita nyang ku setting oh. Ikut rap polisi. Polis. Payoh nyang agak kabur bacut foto boh, video boh, hana trang boh. Agak gelap bacut boh. Polis, polis ikut. Berarti menurut droen Rea Fadilah nyang kiban? Nah, ayu. Apa ni ayu dia grong-grong di luar nanggroe aja. Jawa kena nanggroe. Mai bela budi 15 ribèe krek bukan? Nya 15 ribèe krek sama kena. Kok kai hek muprang ini baru nak muprang. Rea. Rea Fadilah. Kau nyang peugah Pak Mek ni putra dua aku tu. Pak Mek, putra ni peugah nyoe, saudara Rea. Kamu kepat je. Ampra. Rea Fadilah. Rea, Pak Mama, warung Mama. Kafe pun kan? Restoran Mama di Pak Mustafa arah glah. Opan. Ini kuliah ina, Politeknik kuliah. Rea kah? Na kuliah inan. Rea Fadilah, ha, baba. Singapura, kamu ka hek menjajah. Jadi han. Okey, Pak Mek, kamu. Balim dah sakit. Ya. Pakai dami kedai aja. Pakai yang. Tapi ji umu ban mantong, nak miet mantong. Pakai Abu I Surya nah. Umu ban mantong ji. Haji anak mi. Ma na beurewok meunan ka? Rea Fadilah yue peugah haba. Hayeue that lôn, lôn hayeue that nyang kuwoe keunan kurem budi. Hai kirém udeb u Aceh yue muprang. Hai lam padum uroe nyoe peugah lé Rea Fadilah. Nonton nak muprang anak saya. Jadi, Jota Rea. Oke, Rea Fadilah, nyoe video keu Rea Fadilah saboh. Karena ka bocor rahsia na pernah sisab dalam lift. Sigohlom carông bahasa.